Allah van êzinga Hacî Tala tişandiye ji wî re dua kin inşallah. Bike duayê qenca inşallah. Mahmudê jêr dua bike. İnşallah. İnşallah têkeve duayê me hêvî Xwedê. Amin. Xwedê Tala çi sıkıntı heye se bira gidermiş ki inşallah. Xwedê ister serê gerek. Amin, amin. Xwedê pêxe Xwedê xêrata qebûl bike. Bo te çi niyetê ji me re şandiye. Xwedê xêrata qebûl bike te sedqa serê te û mala te û ewladê te bi û di ber rihê miriyê te keve û em ji we razî ne Rebbê alemê ji we razî be em ji yetîmler vaqfî razî ne Rebbê alemê ji we razî be Xwedê û pêxemberê ji te razî be. Abla van êzing van êzinga Hacî Tala tişandiye xêra xwe ji wî re dua kin inşallah. Nazım inşallah. Peygamber jê razî be. Hacî Xwedê pêxember Hacî Tala razî be, mala wî ava be, Xwedê pêxember jê razî be. Xwedê xêra wî qebûl kî inşallah. Mekanê cennet be inşallah. Hatırlıyorsunuz çocuklar için masa vermiştik. Hacı Talat abinin göndermiş olduğu odunları dağıtmaya devam ediyoruz. Abla kendisine dua edin Hacı Talat abi. Allah peygamber razı olsun sizden. Allah hayrını kabul etsin kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Yetimler Vakfı olarak kış münasebetiyle yetim ailelerimize odun dağıtıyoruz. Allahu Teala hayırseverlerimizin hayrını kabul etsin inşallah. Onları kaza beladan muhafaza eylesin. Mallarına bereket katsın. Amin.